Türkiye Kıbrıs'a müdahale kararı aldığında ambargo ile baş başa kalmış ve anlaşılmış ki çıkarlar çatıştığında ortada ne NATO kalır ne de sana silahını veren o silahı sana kullandırır. Özellikle savunma sanayinde yerli olmanın ne kadar önemli olduğunu böyle yaşayarak öğrenmiştik. Bugün Türkiye'nin savunma sanayinde yaptıkları hakkında konuşacağız. Türk savunma sanayinden bahsedip de F-16 konusuna değinmemek olmaz. Türkiye F-16'nın en büyük kullanıcılarından biri olduğu gibi aynı zamanda da üreticisiydi. Şimdi takvim yapraklarını biraz geriye doğru alalım ve Türkiye'nin F-16 macerasından bahsedelim. Türkiye 1983 yılında 160 adet savaş uçağı alacağını duyurdu. Yapılan ihale ve değerlendirmeler sonucunda Amerikalı General Dynamics şirketinin teklifi kabul edildi ve F-16'larda karar kılındı. Ancak bu normal bir uçak alım ihalesinin çok ötesinde bir anlaşmaydı. Çünkü bu uçaklar Türkiye'de üretilecekti. Anlaşmaya göre 132 adet tek kişilik F-16C ve 24 adet 2 kişilik F-16D modeli Türkiye'de üretilecekti. 4 adet uçak da Amerika'daki tesislerde üretilecek ve Türk Hava Kuvvetleri filosuna 160 yeni savaş uçağı katılmış olacaktı. Uçakların üretimi için 15 Mayıs 1985'te TAİ kuruldu. Ankara'daki TAİ tesislerinin yanı sıra uçakların motorlarını üretmesi için Eskişehir'de TEİ tesisleri kurulacaktı. 1987 yılında 2 fabrikada hazır hale gelmişti. Amerika'da üretilen 4 F-16'mız pilotlarımızın eğitimi için kullanılmış, daha sonra eğitimini tamamlayan Türk pilotları ile Kasım 1987'de Türkiye'ye getirilmişti. Türkiye'de üretilen ilk F-16 ise 20 Kasım 1987 tarihinde TAİ tesislerinden efsane pilotumuz Şener Koltuk yönetiminde test uçuşu için havalanmıştı. 1993 yılında Mısır tarafından sipariş verilen 46 F-16'nın üretimiyle Türkiye başlıca üreticilerden biri haline gelmiş, 12 Kasım 2000 tarihinde üretimi tamamlanan son F-16 ile toplam 278 uçak üretilmişti. Yerlilik oranı %70'lere kadar çıkan uçakların üretimindeki yüksek standartlar da TAİ'nin bir dünya markası olduğunu herkese ispatlıyordu. Üretilen uçakların 3 tanesi üretim sonrası yapılan testlere göre mükemmel olarak sınıflandırılıyordu. Tüm dünyada üretilen 4000'den fazla F-16'nın sadece 9 tanesinin mükemmel olarak üretildiğini göz önünde bulundurursak TAİ'nin bu işteki başarısını anlamamız zor olmayacaktır. Günümüzde savunma sanayinde çok güzel işler yapılıyor. İDEF 2019'a giderseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Şimdi çemberi biraz daraltıyoruz ve savunma sanayinde sadece havacılık alanında neler yapıldığına, neler yapılacağına şöyle bir göz atalım. Aslında bu videoda yer vereceğim projelerin tamamının uzun uzun anlatılmaya değer bir hikayesi var. YouTube'un doğası gereği burada her şey biraz yüzeysel kalacak. Ama inanın hepsinin kitabı yazılır. TAİ'nin göğsümüzü kabartan bir diğer projesi de Hürkuş'tur. Adını Vecihi Hürkuş'tan alan bu proje bu yıl seri üretim aşamasına gelmiştir. Hava kuvvetlerimizin başlangıç ve temel eğitim uçağı ihtiyacını karşılamak üzere 2006 yılında Savunma Sanayi Müsteşarlığı ve TUSAŞ arasında imzalanan anlaşma ile Hürkuş'un hikayesi başlamış oldu. Tüm hakları ile TAİ'ye ait olan Hürkuş, Ekim 2016'da uluslararası otoritelerin de onayından geçerek sertifikasyon sürecini tamamlamış, bir Türk uçağı olarak adını tarihe yazdırmıştır. Günümüzde seri üretim aşamasında olan Hürkuş, eğitim modelinin yanında Hürkuş-C ile silah da taşıyabilmektedir. Hava kuvvetlerimizde bundan sonra Türk pilotları, Türk uçakları ile eğitilecektir. 1995 yılında her şeyiyle Türkiye'de üretilecek bir taarruz ve keşif helikopterinin geliştirilmesi için çalışmalara başlanır. 12. senenin sonunda İtalyan AgustaWestland firmasının alt yüklenici olacağı TUSAŞ tarafından üretilecek T-129 Atak helikopterinin ilk tohumu atılır. A-129 Mangusta'nın üzerine geliştirilen ve Aselsan ile silah sistemleri özgünleştirilen taarruz ve keşif helikopteri TAİ tesislerinde geliştirilerek 17 Ağustos 2011 tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirir. 2014 yılından bu yana Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda görevlerine devam eden Ataklar operasyonlarını başarıyla devam ettirmekte. Her geçen gün önemi artan insansız hava araçları ve onların silahlı varyasyonları Türk savunma sanayi içinde çok önemli. TAİ'nin Anka'sı, Vestel'in Karayeli ve Bayraktar'ın ürettiği insansız hava araçları bu alanda Türkiye'nin ihtiyacını karşılıyor. Ayrıca yakın zamanda MOKA'da ortaya çıkan Hürjet ve 5. nesil savaş uçağı olması planlanan TFX projeleri de gelecekteki Türk uçakları olacak. Konu ne zaman Hürkuş'a ya da Atak helikopterine gelse yerli mi, yerli değil mi ya da ne kadar yerli gibilerinden bir tartışma başlıyor biliyorsunuz. Tabii ki gönül ister ki yerli dediğimiz her şeyin en ufak vidasına kadar biz üretelim. Ama modern dünyada sizce bu ne kadar gerçekçi? Artık endüstride hiçbir ülke ya da hiçbir üretici her şeyi kendisi üretmiyor. Bunu bilmek için endüstri mühendisi olmaya ya da makro ekonomi bilmeye gerek yok.
bindiğiniz otomobilin kullandığı motorun diğer birçok markada da kullanıldığı, Boeing 777'nin İngiliz Rolls-Royce motor seçeneğine sahip olduğu gibi birkaç ufak tefek detayı bilmek bile sizi bir sonuca ulaştırıyor. Evet, saydığım projelerin hepsi belki daha yerli hale gelebilir. Zamanla gelecektir de. Ne kadar yerli, ne kadar yerli değil, bunu tartışmakta bir sorun yok. Ama yeter ki bu tartışmalar başarıları gölgelemesin. Aslında sadece bunu anlatmaya çalışıyorum. Uçaktan korksak Kerem Gök izlemezdik etiketine gösterdiğiniz yoğun ilgi için hepinize sonsuz teşekkürler. En çok beğeni alan fotoğrafa bir hediye göndereceğimi söylemiştim. Kazanan kişinin ismini açıklama kısmına yazıyorum. Bugün 12 Ağustos ve Japon Hava Yolları kazasının yıl dönümü. Biliyorsunuz yakın zamanda o konuyla ilgili de bir video çekmiştim. O videoyu da mutlaka izlemenizi öneriyorum. Ayrıca videoda paylaştığım indirim kodu hala geçerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.